Hallelujah. Praise God. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Hallelujah. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Yes, Lord, you are worthy of the Lamb. Hallelujah, praise you, Jesus. Glory, glory, hallelujah. Pia mafamanuina oilo mato chua keisao. Oile chua sisi ese. Oile chua malamatanga malamatanga. Oile wale bawawi o na wale bawawi. Famanuina oilo mato chua keisao. Glory, glorify your name, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Ele suafa manu malolo chacho li imo chacho faola. Ya wai o macho chacho fa manu winda no suafa wa chau ya chei ne nei chai au. Wa chu ala wale mafana fana lo maota meso lo lawa. Ye foi mesa e mafau fau ni yasu. Ai pe chai mai oela nganga pa ia. Ye te fai chapua ya chu ya chei ne nei chai au. Leila chayao ia auli amataina tato mafutanga ia mo lawa na faafelo ia tu tato mafutanga le chayao susunga I au mo la to falitua to ina mo la to falitua a mesio to mama na china matua se o lawa la utalawo mo na fa na le chayao mesio le ia oi foi se wa sia tato manu le chayao ia fa mo ia le tua la tapo inga le chayao mesio ia faafelo ia tu tato tamafa le nganga ka so tiro mafuta mo sio tato china ala nganga mo fa moi ia fa mo ia tato Sauniga nei taia pa chos fa ta lo fa mo fa felo ai tato fai tau langa fa tasi male chai fono mai le lau mua nei taia le sunga le sinia pasta ya Josefa ia o ia fo le ora tato fai mo tato ma lo nei taia ia tato amataino tato Sauniga o le ale ya on tato tutu la I nei taia mo le amataino le tato Sauniga le tala lava tuspaia paucha wai se alua il numero maunga na o le lava ia lima mama ma loto mama le taiao ia la nganga fo le nei taiao o wati ma fa le asona na fi mo me na ina tupu na fi la sona nei fo male di tala tuspaia this is the day, that's the new day today in o le aso fo nei o fa tupuina le atua ia tato ti tapua ia tua I nei taiao ia fa manuia le tua le tapua inga nei taiao. Uana una tele
Yafi ai oe nganga pa ia sonu le pale lo mata. Tok tok sia I ma tau lo mata. Oe ore tuma inga. Oe ore nganga. Oe ore tsali o mata mana oma. Oe ore pa malo longa. Oe ore ori ori. Oe chau mai e file mure nei chao. Yafi ai lo nganga sonu nei malu mata. Pa inu mia I ma tau. Macho o mai nei chao male ngala ya. Ma oe lo mata so so. Pia mai oe chai chai na mato Sauniga nei chai au tama. O wala wala e se lea. Wala o miki ai le mato Sauniga nei chai au. Ai mato pa moe moe ya che oe lo mato chua. O le tali le o mato muna ongo nei chai au. Pa manuia oe lo mato chua le mato Sauniga nei chai au. Oi pe se o se o po mai mo le ala nei chai au. Pa tasi mai oe lo mato chua. Nal wala au lau pia nei chai au. Vi e mo pa manuina oe lo mato chua. Wa oe o le tua silesi, oe le tua mano wau, la mo wau, wa manuina oe lo mato. Yesu e na oe o lo mato fa moe moe, e fa ola o le la no langi nei. Ia pule pe amai, se ia so. Hallelujah, hallelujah. Fatele e lau patile nei tsaya. Pama mafaya e lau patile nei tsaya o le kalesia. Wa pio mai le atua. Wa pio mai le nganga paia. Nei sei sine nau ya yo tatu loto. Na o yo le nganga paia o yo le tai sili au no mai. E le o le malo si e le o le fita. Wa pio mai o ia le nei tsaya. Toi fatele e lau patia tia. Hallelujah. Wa mamalu a paia le menei. Pio mai le tupu ma le lion. O yo le tai o yo le pule ao. O yo le so ni sili. E le ilo o ye le lalolangi. A o e mau le nei tai ao. You know him well. Toi abe ai sau pati le nei tai ao. Le au fatua tua le au tali tonu. Le atali ma le afapino le atua le nei tai ao. A osa lo roto le fia Faafetai. Ma lo fia langa ya te le nei tai ao. Ile telo me o ia faia ele ai se fata o faia alanga o ia te ia Faafetai o ia te ia nei tai ao. Hallelujah. Tele fatali se pese, tele fatali se tiki balau, tele fatali se gitara. Oi lo le tu lo lotso ki Faafetai alanga o ia te ia nei tai ao. O lo fio mai nei tai ao ai o ia le te Faafetai ai ele tau foi se fata o poia mo lia le Faafetai. O e mau, mo moli lau Faafetai, alanga o ia te ia le nei tai au. Alanga o ia te ia. Wai loa ia lo loto o silo fia lo wanganga. Tele mea o ia whai o wai loa wa e tali tonu. Wai saune nei tai au wai loa. Oe o le atali o le atopine. Oe o le pele o le atua. Nea nena whamanasu o ia tawita lo na nganga. Whamanu ia Jehova. Au e te moe, whamanu ia Jehova. O lena ia whamara o lau. O lena ia whanau powina. O lena ia wha powina lo manos. Wha poisia mai au mai ia whamanga lo ina. Pese ati ele nei tai au i lo wanganga whamanu. Hallelujah. Le atua o le baba. Na iau fitia lo soitua malola. Hallelujah. Si ai o au le nei tai au. Yes, Jesus. Speak to
se me tasi o mele ia paia. Mai tavi tau luati lo tua ma le viinga ma le loto Faafetai. Ai sao le se upu ma pai o na whamatala. Nea lopo le anga le lei o le atua. Se wai manongi wai ola o tau le lei oe. Wai ma whaia mea. O no ke riso. Wa mana ia o e tangata o no le swapa o ke riso. Wai longa wa malolo. Wa whasa loto i tātou. O no le swapa o Yesu ke riso. Faafetai o ni ngalo. Faafetai no le te mau ainga. O mea o ia whaia. O mea o le a ia whaia. O mea o le a ngai mai no soitua ma no ola. Tono lo ainga. Tono le kalesia. Faafetai le mana ma le whaunga. Faafetai se loto pou. Se loto malosi. Se loto nau nau. Le atou ia te ia te oe. Au walo wola au ona. Faafetai ia te ia le paola tanga. Tasi ai api wa tātou mo le ola. O le ola lama le whaama mau. E le ngata ma tātou whaamo e moe le leila lo langi. Na iai le langi ma le ola atali. A wai lo i tātou ni te ngato le malo leila lo langi. O i tātou o le whanau o le malo le atua e whaama mau. E whaama mau lava. Lona le leilea. It is well. It is well for me and you and us. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah. Thank you so much, Father God. In the name of Jesus and all God's people says, Amen. Hallelujah. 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 Patalo fa lesi masima fa Yesu o to masima patalo fa lesi masima ya o na ile flavor see the flavor team patalo fa lesi masima hallelujah patalo fa lesi ma ya ola le ma ola le ma hallelujah mai inga o fo i mai le ko fiku se fulu inga o fo i mai ko fiku se fulu nga ku Yesu o ka la ina ma lo le ku ma fo i mai Pemari kala kuspa ia, nga foi mai male, oli, ya, esele ko nga oli, makwa esele oli, aisia, ele sao se kala Yesu, ole muko pekelu ya, ole muko Filipo, amba ai ile nga, ko koli nga, mbama lo la ko nga, foi mai male oli, ole muko pekelu, ole muko Filipo, ole muko kimo keo, ya la gora uli ngo, le o ngo, le sao se kala Yesu, esele ko nga oli nga kupuriaso, aisia, pemai que lo hace más Yesu. You know what? Your name. Que lo haga lo suafa. Fa lo longo usika y que mongi. Ya me lo vayas. Ya fia que mongi ngai overcoming ngai vayas. Ngai overcoming se angan ngai vayas. Ngai kuria se angan ngai vayas. Only one name. Ei mas esse oa. Ele fai mai pecado que lo o kuring ele fai mais esse oa. Only the name of Jesus. The name a powerful name. Ele ngai kaiau. Kau king ol peselia. Ya se se kusabon. Hallelujah. Come on, team. Are you ready? Are you ready? Come on, church. See, you are on it. I say to somebody. Don't you know that I tell you I say to somebody. I tell you, Tony, I see you are out by yelling. I say to somebody. Come on, team. I say to somebody.
ela upati le nei tai au le tangata talitonu. Hallelujah, hallelujah. Yes, Father. There's no one like you, Jesus. Lei sei tu samao. Lei sei tu samao. Hallelujah. Le suafa e sili mo malafu. Le suafa o elo matu o liau te tala le langi. Faulu fale le vinga le nei tai. Te tala le langi. Faulu fale le vinga. Ile tule tama olo mamalu ia faane ina. Si olinda e kopo ai lo fata fata. Cepa ele lagi maalama epa ia lava yeo. Tala yelo lota le nei tai au. Te faala Saunia tu watu le smith pa ia le te nei tai. faala e oe. Wala e lo watu le nei. Lauvi inga maloi mata. Mata laula mutu e tau tau olo suafa. Tuale foa foa. Tuale foa foa. Le afi mama ai sai le amatanga. Ia vi ia oe olo pa ia ele nati. Oye oba oe ole atua mamalu ole samilo loto mabai tetele e falo lama olo utamata uai foto ele uamanga ia soifua oe Si elo leo le nei tai au. tupu Saatu lo loto ia te ia le nei tai au. Tau tino ia i o i o le tua ma le mo. oye ova Le afi ale. ole atua mamalu ole samilo loto mabai tetele e falo lama olo utamata uai foto ele uamanga ia soifua oe Yehova le tupu e whaababa soifua oe Saunia langa lau vinga ia te ia le nei tai. ia soifua oe Male lo watu e lau vinga le nei tai au. le tupu e whaababa Langa hallelujah langa o le nei tai au. Langa lau vinga le nei tai au mai pese o ia te ia. Hallelujah, hallelujah. O Yehova o le tua mai. E ta tau le vinga i lau a pia. Pane tanga le whamanu. I o le tupu mamalu. Le tua whaima nenga. Mi alo sua whaima wera. E sili sili
Mauelunga, hallelujah. Be all, let's hold it, testify. Let's abound in Father, Tulelagi, Valelagi, Loma, Esili, Sili, Lava, Epaia, Emauelunga, Lava. Hallelujah, hallelujah. Be all, let's do, hallelujah. Let's do our brown, Samako, Yellow Famao, it's Papalina Olivia, if I'm a newly funny oh, Sada, hallelujah. Be only on knowledge, right? Hallelujah, hallelujah. Oh, Sada, hallelujah. Be your Lord, Suga, hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. It's a time to be my love of Jesus. Hallelujah. So Elizabeth Banoit, it's all to you, my fault, my yard, and your entire. Are you here in the name? You are you here in the name? Tap what you here to hear in the name. To tell you what you're there to with. The stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Consider all thy works, thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow, oh, with humble adoration
my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, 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 how great No fio ele mene. Longa lue atu lo pa yatu yatu. Au le avano ta ole nei minute tato fifi le mu. Olo iai o iai tonu le lo wale. Hallelujah. You are so great, Father. You deserve the glory. You deserve the honor and praises. Dominion and power belong to you, Father. Tu malenga fa'aloa lo le pa'i o le kalesi. Tātou tu la'i mai le nei taia. my Savior God, to thee. Fa'awau ai lau tapu inga ia te ia malau i inga le nei taia. How great thou art. Hallelujah. How great Si ai lo leo le nei taia o si ai o au pa'i. Pa te ati a te ia. my soul, my Yes, Jesus. Savior God, to
Tamao lo vi inga lea ele whaititi. E ta tau ia te oe le vi inga lea tu. Le ai se tasi. Na te vaelua ina lo vi inga tama. E le vaelua ina i se tupua ua ta. E le vaelua ina i se tangata ola lea tu. E ta tau maono mea ia te oe. A wao oe na e whaia mea sili mo i matou. E ta tau fo i a te oe. O na wha fo i atu i aile vi inga ma Faafetai. O le vi inga le nā lau whanau le nei tai au. To e tu whaatasi e a ao lau e kale sia. Hallelujah. E suwafo Yesu. Amen. Hallelujah. God is good. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah. Tatonu lewa uma na fatalo fa le MC ni tai au ia o vi inga fo ile tua na ona toi phone fa bi il fatalo fa ia fa fe loa i fo inisi wa tau tua pena mai o la tu sa ni tai au ia. Welcome. Hallelujah. Fio mai mtala mai au ni tai au le swafa man malo Yesu Keriso. O lo a inga nei. Amen. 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 This is your family. Hallelujah. This is your real family. Le a inga o le atua. Amen. Ta tonu nei tai au i lua tatu whainga taulanga. E le to e tau wha ailoina. Wa loana i sila fia le ka le sia ia o le asa mua mua ne o ni masina. Ia ta pena lau taulanga nei tai au. Amen. Pupu wat wha malosi nei tai au. Se mea na wha manuia ile atua i lo lotu. So ela utusi le mua mua kore nito mta upu e lua. To lua fai upu. Vato e se fe au wha malosi muta to ni tai au. Fai upu e fitu, fai upu e valu, mat fai upu e iwa. Te mana utatu te fai tau wha tasi uma iai. Ia o i lo loto le upu ale atua. Amene. Amene. Amen. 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 Awe ke vai ke amen. Awe ke vai ke hallelujah ke praise the Lord. Amen. Langa ole akua nga umaya oi ngai kai au. Amen. Amen. Ia a fai wa maua alanga mai amen. Amen. Tato fai tau fai pefitu ia. Ai peita. Ma tote tau tala atu i le poto o le atua. Ua lilo ma ua natia. Ole mua mua kore nito mta upe lua. Fai upe fitu valu ma le iwa. Amun mole. Ia a fai ua maua alanga mai amene. Amen. Tato fai tau ia. Ai peitai. Ma tote tau tala atu i le poto o le atua. Ua lilo ma ua natia. Na tō fia e le atua ana mua lava. Ina ia tātou manuia ai. Fai poe valu. O le mea na le iloa e se alii e tasi o le nei laulangi. A wa ana la tau iloa. Po ua la tau le whaasata roina. Le alii e ona le manuia. Fai poe iwa. Ai pei ona tusia. O mea e le iwa aia e mata. E le ilaulonga fo e talinga. E le io o fo i se loto o se tangata. O mea ia ua saunia e le atua. Mo ila tau o e alolofa i ati. Hallelujah. Fai mei fai upo iwa. Fai mei ole poto o le atua. Amene. Fai mei ole poto o le atua na ia nā ti ai. Ma faa lilo. E iai le mea nana nā e le atua i le ali o lea. O le laulangi. Amene. O le fesili. O le ala lea mea. Amene. O le ala lea mea na nganga e le atua mai asakangi. Amene fai upo iwa. Fai mai. O i fai poe vadu. O le mea na lei loa e se alii e tasi o le nei laulangi. A wana la tau i loa. Po ua la tau le whaasata roina le alii o le manuia. Le alii o le manuia. Amene. Amene. Amen. Ke loa. Bo lewa ngai loa e sakangi Yesu. Amene. Ngai loa e sakangi Yesu. Kei minga ngakua i luma nofo alii o le atua. Ai ko ke iloa le mea ile iloa sakangi. Ele iloa sakangi e maliu Yesu inga ia e manguia ma o manguia. Amene. Amene.
E se le loko vale ia ole. Ole ia. Koe au meila upu. O le ali idea o loko vale ia. E fai poiva fai mai angala koi loa. E lau ke le fa sa tauroina le ali ole manuia. Amene. Amene. Amen. Amen. Fai diskanga ia o kafa. Fela il manuia. Amen. Fai diskanga ia o kafa. Ole are manguia ngai ke mau. Aleluia. Ole tino po le nganga. Fai ai au ake. Ole tino po le nganga. Amen. Ia ngai koe fai le iai a fai nga o le kingo. Uso e manga o mia la ma le manguia fa le nganga. Amen. Amen. Fai ai. A fai la nga o le kingo ngai ke mau fai ai. E manga o mia ma le manguia fa le nganga. Amen. Ai sea, lango le manguia fa le nganga e tapo le mea. Amen. E mai mau fuala ke me ke manguia le kingo. Ai le manguia le nganga. Uso e ke ngofo ai lalo nge. E ke ngofo mau manguia ngai lalo nge. Amen. A ole mea le nganga ngai le akua mai fea. Ma ki apolo. Amen. O anga po. Sa fai ele mako fa mavai ngal mako seku. Awanga po nga koe fa mga kumile ko le pula. Ki ala fen mak fa mavai. Ai check sa ko lo ne fiula e le ngofo ya mao. O ka avale wala fia. Ko mai lo. Ke sa lo ma fa. Ska mai lo fia. Ke mai ko right off ka avale. Al cavaleria, ma fai va venga ile ku lo. O inganga fa mangaku mele ku le upule. Ke lo e manguia ga ke manguia. O la lo ku le anga me il ki apolo. Amen. Amen. Ya e puki poki le manguia le ku. O la lo ku valeria li o la langi manguia we manguia. Fai kau fai upo iwa kakwe fai kau fai upo eva e iwa fa mo mo. Fai mai ai peitai. Ai pei ona tusia. O mea le iwa ai e mata. E le ila ngona foi e talinga. E le i o foi i le loto o se tangata. O mea ia o saunia e le atua. Mo e alo lofo ia te ia. Amen. Ke loi. Au e ke fia pei o ai. Fai leskaka. Au ke fia o pereki fua. Le ai e ese aia. Den kata ia ese oi. Amen. Fai ai manga o i me fo alu i le kua. Ala fo i le kua. Amen. Ola o fau masolo i mangu i o le kua. Ale fai me fai upule. Fai me yo me le yo i le loko. Ke le me fo le i le kua. O me ke le vai mo ia. O me ke le fa longa mo ia. Lai le kua. O le kua o mangu ia. Famanguela kuela foi ni kaya. My hands are blessed, my feet are blessed, my head is blessed, everything is blessed. My hands are blessed, my feet are blessed, my head is blessed, everything is blessed. My hands are blessed, my feet are blessed, my head is blessed, everything is Mana blessed. tatou tulai. My Hallelujah. hands are blessed, Yes. my feet are blessed, my head is blessed, Tautino atu ya te te. everything is blessed. Hallelujah. My hands is the hands of the Lord. My body's a temple of God. My eyes cannot be blind. Say I
tama. Lea ia se tu sama oe lea tu. Mātou whaalongo ila upulu nei tai au. Whamalusia ilo mātou bola foa ia te oe. O loo ia te oe manuia e te. Manuia ila whanau. Whapa ia taulanga u foa ia ila whanau nei tai au. Whamanuia i lima umana tu to tono nei tanga lea tua. Whamanuia i pisinisi o ati nae. Whamanuia i ngaluenga na ala mai ai nei tupe lea tua. Ia i lau whamanuia i lau e kalesi. Whamanuia i le komiti le lufi ina. Ia whaia ma le poto mea umam ia te oe. I ai o Yesu. Alangat whanau le tua. Amen. Ia, iene atua le nei tai a fau. Tantonu o lea ua whaapafonga. Iova i lau taulanga moni atu i ona luma le nei tai au. E ana i lau taulanga whaivi inga. Ma lau taulanga Faafetai. Ana tātou titano. Iova o auelo mātou tamāpa i ae. O oea o lea tua oe o lea lii o a lii. O oe e ifo iai ma puno nau uma iai tuli vai uma. So o se ngangana so o se lanu. E pa ia oe i oba o au. E pa ia oe lea tua i mea uma. Neu le mātu te talo in lau a fio. Lau tutu lau au whai ngā luenga nei. Au wā lea tua. E tino lea ma le tonto e ke visu. Ia e whaapa ia ina e lau a fio lau e kare sia. Mai ai maunga te tele se i o ai maunga iti. Talo i lau a fio le atua. Ia e whaapa ia e na e ala le mana leo oea nganga pai. Au le mātou te talo. A fio lo ma malu le nei tai au. Tātou te tari sua ma lau a fio. O oe malie ai o mātou noto. Awane i o mātou whaia au se māsani. Ai a whaia mane ato atoanga o mātou noto. Awa e pele oe le atua. Ia i mātou. Ono o Yesu. Amene ma amene. Whai te wina si nā whiong pa ia ne tua e whape nei. Mai ole nei, a whai o ia ke viso se tasi, o le tangata fau ia. Ua mawae mea tuai, ua wha fau wina mea uma. O lea sa tō whaawafonga i le whainga o le taulanga. E Faafetai ai le sunga le toi ina. I le whaamanosi o le taulanga. Whai mai le upuna whai mai e le sunga le toi ina. Whai mai o whaamanu i yanga le atua. Ai whai mai le whionga pa ia le atua. O le nei, a whai o ia te, o iai te tasi ia ke viso, o oe o le tangata fau. Vai tau tu le swai upu. O mea uma foi, mai le tua ia. Ua whale leia e ia, i tātou ia te ia, talu Yesu kamiso. Ina ia tu ina mai e ia te i mātou, le leinga. O upa pia whao ngā ina. O oe o le tangata fau. Ma le whai unga whai upu. Ua Sauniga e keriso le leinga. Amen. A whai o ia te oe o le tangata fau. Ua wha fau wina e keriso mea uma. A whai lo ia te oe keriso.
O oe la o le tangata tuai. E le o whaafauina la lo mafau. O mea umaro tino e le o fau la. O nai tuai. Ai whai mai le tala tuspa ia. Whai mai o oe o le tangata fau. Pe a whai o ia te oe ke viso. Hallelujah. E te manuia o na ua e maua ke viso. E te maua me tele ina ua e whaafauina oe e ke viso. Umarona whaafauina oe ke viso. Whailo e ke viso le lenga lea mo oe mai tātou uma. Lea wale lei ei tātou mo le tātou ori o Yesu ke viso. Ina nei umi le taimi. A tu le taimi mo le upo le atua. Tu tu fai na tu le tinga ma le toto ke viso nei tai au. Ta pena no noto.
le o Yesu Kristo. O ia tangwai le au le to ia tofi me o lo tino le nei. Ua tofia mo to me o mo na si tia le o ia leipu. Mai o leipu le nei o le fia ngai nga fau le o lo to. O fa maningina. Ano wa tatu wanga sana. Le tua lo matu tama. Matu te fala tana tatu I lawa fio. Matu te si tia atu le tino lea ma le tonto o te viso. Oro matu te talo I lawa fio. Ia esu e mai oi o matu loto. Ai matu te le italiena. Le tino lea o lawa fio. Talo le ase mana onga wa ngai mai malau e kare sia malau whanau le nei tai au. Wa ia o whātua tolia le atua ni mai o le tino. Tono fan mai ainga e le ngata I lea. Pea lava o iai. Matu talo I lawa fio le tua I lau wha malo longa. I le toto leo o Yesu Kristo e malo lo ai le tua. Awa o lawa fio ua matou maua o Yesu. Ua e whaapowina ai me uma. Leo lo matou te talo I lawa fio. Fio lawa fio tātou tarisua maoi. E ala I le nei tai. Aleluia, tātou taria. Le tino, ma le toto Yesu Kristo. Tātou usu mai pese rea, si tia lau avenga, si tia lau avenga, Faafetai le ia te oe le le tai au. Oe le setas. Wana oe totas. Le tua totas. Le e whaia totas. Mo le tangata. Mo le loa. Au a whaina o matoli ia. Le lolorangi ma le ansala. Ani whaia lava mo le matoli. Mo monga matoli otu le matoli tua le le tuas. So ya yo macho loto mo macho tangata. Ifanene ya macho loto no moile lile. So ya yo macho loto. Famuina lo suwa. Let's
Oh
ia te oele nei tai au. O le mamalu o le whamanu. O le taunanga o vi inga lo matori. Ia whapale o he wata tau ila o fio. O lo wata o le langi le nei tai au. Ono le mena whaia oi keriso. Wawa no ai le langi mo le tangata na le loa. O tai whai mai ele tangata na mamao. Au o whale leia ma o ele tua. Ono keriso le matori whaola. O le matou taulanga pati le nei tai au. Tele sau pati le nei tai au. Alanga vi ia o ele le. Vi ia o ele keriso manu mano. Vi ia o ele keriso toi tu. Oh, we thank you. Ia te oe lo lava vi inga lo matou atua. Ia whawau atu lava ia te oe. Ia tumau atu ia te oe le atua le lei. Awai ono mea te tau I lau wa fio. Toi tu whatasi o ao. Toi whatele sau pati Faafetai ia te ia le nei taia. O nei sauni le mo le upua le atua. Ai tu lai ta pena lo loto. Whatanga le nganga o le atua ngalu e atu ia te oe. Se suoto sina ino tato loto. Whaamalulu ino tato ta ngate to tonu. Ina ia palasi. Ma pa le upua le atua. O se fatu le lei. I se ele foule nei tuaso. Ina ia tupu. Atangi ai. Melelei ma winga le lei o le tato watua. Lo tato wai ma te fono mai manu watu. Tama whanau le ka le sia le sunga ia Josefa. Brown le nei tai hao. Ta pena lo loto. Ta pena lo tangata. Awa wanga I mai ia le atua. E whailolo no finangalo ia te oe. Ma ule nei tai hao. Atu lo loto ia te ia. Suina au le pese whatapena. I love you, Lord. Melele wa whaia lo tatou For watu. your mercy never fails me. Whemunmuni ai ai tatou. All my days Wala na upo le I've foifua been mai. held in your hand. Nelelei le o le atua whamaoni. From the moment that I wake up till I lay Tatou my whenua iai malana head, wahuna. and I will sing Tatou of te the whawhitai a whatasia. goodness of Le God. lofa maleanga le lei o tatou. Love your voice. You have led me through the fire and in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able,
Yes, Father God. You are so good to us. You are so faithful. Wonderful presence of you, Father God, in this place. Thank you, Holy Spirit. We enjoy your presence, Father God. And we say we love you with all our hearts. For you have first loved us. Faafetai lo whamaoni, opo le pese matu tau tino lo le lei ma lo whamaoni ai matu. I aso o ma lava lo matu ola. E o lava le aso toia fia mai ai Yesu. Si ti atu I matu lo we kalesia. O matu iai pea I lo mamalu. Ai maisi au whamanu yanga iai matu. Tino lo bafo fau. Le loto o lava I le anganga. Vi iai oe le atua le tamaa. Fetalai oe la upu mo I matu le taiao. Talia ma le loto Faafetai. Talia ma le loto fatuatua. Faafeloa I se manaonga le taiao le atua. E vi ia I lo suafa mamana le atua. Pati o wao ia te ia le taiao. Thank you, Father God. Thank you for your word for us this morning. In Jesus' mighty name we pray. And everybody shout, Amen, amen. Hallelujah. Praise God. Ia le atua le taiao talo lo au pe la ngona le mamalu le atua. Praise God. Hallelujah. Always good to be in the house of the Lord. Amen. To dwell in the presence of God. In His presence there is fullness of joy. There's refreshing in the presence of God. Amen. There's joy, there's peace, there's love. Everything is in the presence of God. It's in God Himself. Amen. Vi ia le atua le taiao. O atu le upo le atua mo moana. Ata alo fatu pa ia le kalesia. Tatu matua whaalenganga sunga Pastor Leoli ma fatua e loi. Mai si foi ni. Senga lenga tai. Sunga ya so ua ma fatua. Ia ma tatu lau mai si foi whalonga langa ma to ina ma ti akono. Mo to fatua mai si foi tatu tama matua ma tina matua. Le maloso le kalesia o lava ne tatu whanau. Fatalo fatu I lo to pa ia ma lo to malu nei tai au. Fatalo fa se au ia tafa ma vai ai. E alofa le atua ia te oi. Shake somebody's hand, person sitting next to you, and say, God loves you. Amen. You are so precious in the eyes of God. O oe o le pele le atua, vi ia le atua le tai au, Faafetai atu le. Sunga te mawhalenganga ia, le oli msfoli, tina whalenganga ia, eloi mo le ia noa, ma te ngofie, ia mwhai foin toe, tula ilumo le kalesia Yesu, mai se le mamalu le atua le taiao mai tatua uma. Fai o se mea whai ngā luenga I le ao le atua, vi ia le atua le ia vanoa matangofie, e la ngona lava le ngang fia ma le ngang Faafetai, so stay mi maua le vanoa, tatua mafuta o se o sanga I le loto. Amen. Si la atu ma vai atu I loto nau I le li, mai se o whawhawina lava loto maros. Amen. Our strength is renewed by the power of God and His word. Tai mo le ia no matangofie ia fa manuia le atua pa ia le kalesia lo manuia foi so matu pitonu I loi pam stanov ia foi le kalesia mo ia inga mo I whanau ia lava le atua mo me foi lo fanga yo seta mo whanau ia ta le kalesia I nei I mangele sa fa penao na fo atu lo fa le ngang ia matatu ngalue ia atina el malo le atua o wala unai tatou mo lo so fu mo lo tatu wola ia le atua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nei tatou maui. Fia fasoa le taiao. Awalava na ingalo ia te oil tangata o le atua. Praise God. You are a man and a woman of God. All created in the image of God. We are fearfully and wonderfully made. Amen. Ese le pele o oi. Ma umai tatou umai le atua. Probably 8 billion people on earth. Every single person is so precious in the eyes of God. So sta ngata soifua I lungo fonga ele. E matua pele le fatua le atu. Aise alanga na faia I tato umai fo lingo le atua le tama. Nowhere in the Bible God says I love my creation. Nowhere in the Bible says God says I love plants or animals. Only you.
and me, us human beings. God say he loves you and me. For God so loved the world, he gave his only begotten Son, and whoever believes in him shall never perish, but have everlasting life. Wow, whapea lava ona alofa mai o le atua ile, lalo langi atoa. Doesn't say God loves his church. Yes, he loves his church, but he loves all human beings on earth. So nobody is a junk in the eyes of God. Everyone God has a purpose for each and every one of us, including people out there in the world. Ono lo lato leilo fuafuanga mamana le atua lato soifua ma lato wolo. Ai pele ila to ile atua fa pena fo itato. Amen. So we are here to extend the kingdom of God on earth. Praise God. Always remember God created heaven for him and he created earth for man. The reason being is to us means extend the kingdom of God. Ya fatele mai la lo nei le malo le atua. Ato e fo ia tatou fatasi ma le atua le tama le na faia i tatou i ona fōlinga pa ia. Amen. Tatou ava ia tu le tele o Faafetai li lau. There's so many problems on earth. Amen. Wars, nations against nations. Malo i lesi malo. Whamai wo o mai le soifuanga ma lau langi u tatou i wo iai. There's so many different diseases on earth. Amen. People are looking for answers, looking for solutions. Without knowing there is only one solution to humankind. Tasi le tali i le tangata ola i lungo al funga le wana o le atua le tama. Wana o le upu le atua, wana o Yesu Karisto, wana o le ngang pa ia o le atua. Amu ia oe wa talia Yesu. Wa pupula o tatu mata fale ngang, ili matau tia o fuafuanga mamana le atua. Amen. Matalo fa se ame vai oil tangata manuia. Praise God. Don't just say it, but say that you mean it. You mean it from your heart. You believe in your heart. Praise God. On our tattoo Jamie, I will share a little bit about the grace of God through the Word of God. The whole human life can be condensed in 5 questions. Question number 1, who am I? Oia, oi oi. Don't ever try to be somebody else. Amen. Amen. Be yourself and believe what God has placed you on earth for. Amen. We are all unique in the eyes of God. And you are so special in the eyes of God. People, they don't know who they are. Afayatu se oi oi. Ai fa pe mai oil Samoa. Ye sa ola utan ye le ato to sa ola utan. Amen. O tele o tala no fa pe na po oil Samoa po oil. Singapore is la elu po ai. I'm talking about your person in the spirit, in God. Amen. Amen. Where am I from? O ia silona lua o feo te sawai. Where you are from. Praise God. In fact, if you don't know where you're from, you don't know who you are. If so tai live city elua. If I don't know where I come from or where I came from, I don't know who I am. Don't you believe that we all came from heaven? We all came from heaven. We were all sent from heaven to earth to expand, to extend the kingdom
of heaven on earth. Ye tali tonu mo tali tonu o ta ua o mai le langi. In the beginning, God created Adam and Eve, dust. And then he breathed. Me ona ma nama leo le atua I lapunga Isu. Punga Isu atamu. O le anganga na le atua. The spirit comes from heaven. The body was formed by God through the dust. Dust belongs to the earth. Amen. O le anganga o atamu e sau mai ile no fuali I o le atua. Ina wa ma nama ye le atua le punga Isu atamu. It's from heaven, the spirit. O le tala noa ile tu fa le anganga. Our spirit came from heaven. Pa fean fa maunia atato feoti o feo yo tato ngang e toi foi I le rangi. Amen. Now you must believe that you and me came from heaven. Shake somebody and hand and say, you come from heaven. Do you believe in that? I'm talking about your spirit. Your spirit came from heaven. That's why when you die, your spirit must go back to heaven. Amen. That's why Paul say, even though we are living in this world, we are not of this world. Amen. Praise God. Give God a big hand of praise. God is a spirit, and us are spirit beings. We know that. Praise God. Tatou loma lama yai. Ya lava nei sa wa o lava tatou. Ngai tatou matou fale nga ya. Le ulima eloi. Ya trump tatou loto ma ya ngoto yo tatou fatu. We are spirit beings. We must live by the Spirit of God and walk by the Spirit of God. Walk in the Spirit. Amen. So you must know who you are and where you come from or where you came from. And we must know why we are here on earth. Who I am, where I am from, and why I am here on earth. It's talking about the purpose. Who I am refers to the identity. Where am I from? You must know where you come from. And why am I here on earth? It's talking about your purpose. We must know the reasons of our existence. Tawon tato lol mafuanga walayon tato o mai lungol fungaili. It's talking about the purpose of God for your life and my life. God knows His purpose for your life and my life. Maina fili ina itato wele atua ai fa ina lolang. Ale whanau mai tātou laulangi wa lewa na sila fia ele atua lan wha moe oe ma umai tātou umala. Praise God. Pa maunia ya Jeremiah. Mai tala le atua Jeremiah e tele whanau mai before you were even conceived in the womb. I already call you to be a prophet. Praise God. Do you know your purpose? O e loa le wha mo le atua na e soi fua I lunga o fungai le. O talo fo ele si me fai, o e loa e wha mo le atua mo e. O se wha nonoanga I le fatu o le atua pe a fai e o maritemine ele I loa ele si tangata na mafuanga le na ola I lunga o fungai le. Amen. O le si tangata e otianga le matsa vastofa ele kakua kua vai. Ake le I loa le mafuanga le olanga ngalailo. We must know the purpose of our existence on earth. And so many purposes of God. And all those different purposes of God must serve one purpose. And that is to bring people to the kingdom of God. Only one message Jesus said to His disciples.
Go and preach this one single message, the message of the gospel of the kingdom of God. Na mai le atua lana upu. Lo ia la fua uma o le malo le atua. Ma me te whaia tono le malo le atua. Ma wala te whaia. Everything is in the word of God. All the principles of the kingdom of God, they are all in the word of God. Ia tai e lo so e fua ma lo wala. Ia tai lo le mafuanga. That we know the divine purpose of God for each and every one of us. Maltala, Fataoto. May there are so many plans in the heart of man. E tele mafo fonga, mama natu tangata elo loto. A ole fa mo mo le tua e tau no fatau. Amen. Te no fo mai ma tua tele o mafo fonga lo loto na ye. Amen. Fa iles o ani mafo fonga ye to. Ole leo mafo fonga po fa le tonu ma. We all have plans. Many people, they are good in making plans. But nothing, some of people's plans, nothing of those plans fulfill the purpose of God. It's their own plans for their own good. Telo manatu mafuafuanga o tangata o manatu wa molona ia lelei. Aele mafaya na fuafuanga on fata un welfa mo mole. But it's good to plan. All plan, all men of Malia to all men out here, we fight. It is responsibility of the man to do plans. And make sure those plans must serve the purpose of God. Amen. Praise God. And the fourth question is, what can I do? What can I do? It's talking about the potential. O lo tala noa le atua ina, i le mawhai, ma le malosi, ma le loa, ma le poto wa umana tu e le atua I tonu ia toa. He's talking about the potential. What can I do? What can you do? What can we all do? E matau tia, sili ese ma le matango fio le atua. Ia tau e tato umal matau tia ma sili ese le atua. Awe malama tel tonu te leo o le atua nai tonu ia toa. Ne tele o me alofa mataleni na watu e le atua I tonu ia toa. Amen. You know your future. But the future of all human beings, they are all within them. Olo ia le lumanai. God has already placed capacity, potential, resources. Amen. Paualo le meo le loel tangata. A pe fa fea foi ona mai fafo le telo le o mal tamawa inga le tuala tonu. Amen. Praise God. There's so many evangelists sitting here. There's so many great teachers of the word sitting here in this place. Amen. So many prophets. Amen. So many gifted. Tele o to mai mal te mawainga o le atua le tonu ia tatou. Praise God. Taimina fai o le atua. God built in success. Do you believe in that? Talo lo amsi mo lunga lo apa tatou. When God created human beings, He built in success. Payalia. Amen. Fayale atua le ia le tau le ia tau awa ole au. He built in swimming. The fish doesn't have to go and do any swimming lessons. Amen. The fire le atua man lele o ko mekianga lele man lele. Amen. Ele ka wa all man lele. All the trees, they are in seeds.
Praise God. He put trees into the seed. Ang kakawole ko call out, call fa kubango, pango may lemang ole apu wa umako ingalau. Fai ele kuala au fai lor kanga alu kanga mai le ko fo alai o lungola. Esa. Praise God. Ele fai sa o ele kuang fo. Fai le la au fai kanga man ko fo alai lungola. God pure in success in every human being. That's the potential. Ole ma fai na watu ele tu ai tonu ya toema. Praise God. Potential is the ability to bring results. Power is ready to release. And my faithful ma fai na watu ele tu. And the last question is, where are you heading to? Question of destiny. So I've seen Mamua talks about identity. Who am I? Where am I from? Why I am here? What can I do? Where am I going? Ola me ma fai no fai. I'll fail te angai. I'll fail le tau no unga o walanga. E mai le tua, e fa wawe le tua, e toi foi le tua, Paul se. Tala l'apostolo Paulo e mai le tua, e fa wawe le tua, e toi foi le. Praise God. Pati o au le tua le taia. Ele ia matar tatu launga. Ele ia matar tatu launga langa o le. So put that scripture. We haven't started our message. Amen. You know, in fact, Taylor did to oversee and a law math of how to lay your fine night on yet. Amen. Tell you where house night on yet. Amen. Tell you more company night on yet. Praise God. Eva Lele night for right boy. Amen. To him who is able, amen, who is able to do exceedingly abundantly beyond what we can think, beyond we can imagine. Amen. According to the power that is in you. Praise God. So the full nature of God is right there in you. Praise God. Hallelujah. Yeah. And since we have the same spirit of faith, oh man, the same spirit of faith. Amen. So, faith and spirit. Those who walk in faith walk in the spirit. Amen. Nobody can walk in faith without the spirit. Praise God. Manaya yor ta oleo. O fionga le tu. Esele so ta ile le mau ole fionga le tu. Ai le tu spesa mo fa na so yai. Asi sila mai lunga fa pertani ele manaya fa ngofi. And since we have the same spirit of faith according to what is written, I believe and therefore I spoke. We also believe and therefore speak. Amen. Amen. Stay paid if I pull a very powerful. Amen. You cannot separate these two. And since we have the same spirit of faith, amen. God is full of faith, immeasurable faith. According to what is written in the Word of God. I believe and therefore I spoke. We also believe and therefore speak.
fatua tua ma e tasi fa upu fa luon. Amen. A fa lua lon ta ua se me fa upu tasi. Na ta mo ele matua la fa ma mafa ma ele tua ta ua ole fatua tua ma tautino. Fatua tua ma tautala. A mai ele tua le le ora. Have faith first and then speak. Ele of may speak and then have faith. Have faith first. Amen. And speak. Langa ale speak ele au ngala lo fatua tua. In the beginning, God created heaven and earth through His spoken word. Amen. He spoke, let there be light, and there was light. Let there be darkness, and there was darkness. Everything was created by God through His spoken word. To learn fatua tua le tua, on a release learn fatua tua le tua, ala ile tautala. A ele tautala talo fa e ngauro fatua tua. Padana tafa on kwa ngau alo fa kwa pe ene kaukala. Amen. E ke oki maia, e ke oki makiva, wa ola lo wanganga. Ai kalia Yesu wa ola lo wanganga. Amen. Ai ele o komeki langa mo umfa munyanga le ku. Amen. Ele o komeki. Ele me mele ku ki faya. Amen. Ele me faya. Yung whakaungula ele kuang forfolanga lang op. Praise God. Ang ale avela kali o Abraham. Ang ale avela Isaac. Ele whakaungula ele kuang forfolanga. So o lo whakua malaukat kong ele kua. Whakasi ay malea. Markau ki ngongol whakua. One thing is to have faith. Another thing is to confess your faith. Menga kala Paulo mai auan de o tau whawai vail tau tinonga o lo o tau fatua tua. Do not give up. Do not lose heart. Keep up the confession of your faith. Amen. Kau kala le manguia. Kau kala le manguia. Kau kala le saoloko. Amen. Kau kala oil ngaka maua. Asa, alo kau kong wa umbang fa makiva inga ye sulunga sa kaulo. Amen. He became poor on the cross. Exchange. Amen. So ya inga mamana na faya le tu. Te tali tonu lo roto mai tau tala. Mena matala Paulo le kalesia Roma sfulu. Ai paiva mar sfulu. Mai le loto ya e tali tonu. E o mai ila le amio tonu. Male ngutu ya e tautino. E o mai ila le ola. A e le tautino te le ola. Praise God. Ka ua kele lo whakuakua ma, kau kingo lo whakuakua. Amen. Kau kingo lo whakuakua. Kau kalai upo lo whakuakua. Kau kalai upo le ola. Amen. O upo lo whakuakua le whamaia, ele atua eke. Kau kalai. Ele o upo lo whawai vai. Ele o upo lo whakaukau. Amen. O upo lo whakuakua. Ora whakuakua, ora whakaukau. Ora kala ngofo whakuakua. Amen. Pati o au ile atua le taia. Ai malama lo tangata mal mena sawai mal mafu anga na na tu oile tu ele ngol funga e matuale ai se fatau tau ye to. Amen. Au ia pisia ka ko e o fa ma ngole ka ki soi fu ma ola lo langi e le mafayonga malue lue lo fakuakua ile. Hold on to your faith and my faith. Amen. Greater is He that is in you than he that's in the world. You confess your faith. God honors His word. The moment you confess your word, the word of God. If I can may He causes all things to work for those who love Him. Ele yo le lokor ka le vai makali fa longo ye kalinga ya fanga lua le ku mo manguyo ya lo lofo e pa fa ku le lima ka kala yo por fa ku. Amen. Speak favor over your children. Speak life over your children. Amen. Declare success over your children. Pai elungo lima elungo la fanga o ka kala ile ola ka kala manguya.
There's so much greatness within us. Ke le ni makaukia o le akuanga I kongu ia kio. Ke le makaukia o le akuanga I kongu ia kio. God is so committed to our success. Because our success is good for him. It's good for his reputation. Kama yevi ia le atua, kasi sila mai le atua, mangwia I kakaulang whanga. Nangol fina ngalo nao le atua. Mai tala le atua, ala ya Ioane. To ino kayo, amen. E kayo, oi ola pele, o tia lofa fa maoni atoi. Ma ye manui me umma. Ma ia e malolo fa pei ona, manui o lo wanganga. Amen. So le o le fatu ato le atua e tato manui e vaenga umma le olanga o tingat. Amen. Give God a big hand of praise. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father God. Hallelujah. So faith begins with belief. Amen. E a mata lo fatu atua I lo taltonu. Fai tau le upo le atua, ma tupu pele o lo taltonu ma lo fatu atua. O le faith la, o le whangalua ina o le mea lo e taltonu iai. Amen. Tatu taltonu o mea uma na whaia Yesu. E le ngata la le taltonu. A le whaatino lo le mena o e taltonu e tusa ma le upo le. O le whaatino lo o lo taltonu ngai le upo le atua ma mea na whaia le atua mo. And that's faith. Because faith goes with action. O le fatua tua e o fatasi ma ngaluenga. Nga famai ale ai se ngaluenga o lo fatua tua, o le fatua tua mate lo fatua tua. Act on what you believe. Faith is now. Amen. Putting what you believe now, that's faith. Wai fa longo le upo le tua e moni le upo le tua. Ona alu lo le fatino lo le mea lo e taltonu o lo fatua tua. That's faith in action. Amen. E le fia la le tua pa pena ona fa longo o tangata ai le fia. O tangata poto fa mai e fa longo ma fai. Ai talitonu le mana fa malolonga le tua. Talitonu e lo loto e moni le upo le tua. O le tua oi o le tua fa maloma. Ai se me ti ngai lo tino. Tu ia lo lima ia. Ma e tau tala. O le mena we fai o lo fatua tua na fatino. Amen. That's faith in action. Atal tonu le upo le tua e matala manui o le tua manui tau tupe o le suwai mal tau lang e le na fa longo o le fai. O na wa fatino lo fatua tua lo tantonunga le upo le tua. O le tua e mai e le pepelo ia. Tu maulo tel tonu malo fatua tua malo sta. Amen. Mai e fia le tua le tangata fatua tua. Ale ai fo se fatua tua ya e le fia mai le tua. O le fatua tua e usta ia le tangata ile tua. E le tangata e usta i fo ile tua au normal fatua tua. Abraham had faith in God and he obeyed the instruction. He obeyed the command. Mai fatonunga le tua mai lo watali osi mai taulang. Tali tonu te malo Abraham. Fatua tua lo ile tua ave lolo na tali. E matau tia e fai va venga male sisili esio le tua. Fatau nua ile tua na folanga ya Abraham. Tangata umai longa tono la fionga le tua. Tangata lo so ifua lunga funga le. Tali tonu mo fatua tua ile tua. E matau tia le famaoni o le tua ile tua. E le fai long tangata le tua. God is not a respecter of man. E alofa le tua e tato umolan whanau. Amen. Ata alofa ele sime ele fai long tangata le tua. Ele sila tu le alofa le tua e toi. Ai titi lo na alofa e tia. Tato uma tu tosa le alofa le tua le tamai e tato umolan whanau. Amen. Au ese senga la ese ono lo ustai.
E tu tosa lona alofa ia tatou uma, e an whamu yanga i tatou uma, o ne mafua mai lunga lo usta. Amen. E sa alo natal. Ngai toa tele te ngate fia e whaalongo le upo le tu, ai matua le usta ia. So e vivi ia lai le tua. Ia tele a me, e strako i leo lang. A le upo le tua. E sa o loto ai tatou fumea, e sa o loto matua, sa o loto. If we know the truth will set us free and free indeed. Amen. Ma nai a tele matua e whao popo tu e tamana matua sa o loto. Amen. Te tau ana matua sa o loto ai tatou. Amen. Ia manuia lo soifua, manuia lo olanga, manuia i tatou uma, e pele i tatou i le atu. Hallelujah. E whai tau pele mtapu na mana ia i o na mtapu. Hallelujah. Praise God. Mai e tala Paulo i le, il mtapu le, pol whai po suono, po sufitu, se matu mai lunga whamron. Mai e toe au wau lava na umatu le tangata i fafo. Au lou tangata i tonwea e whamalo sia pea. My outward person, amen, nearly calm, nearly given up, but my inward person, renewed day by day. Mai whawhawina pea lau tangata te tonu, i aso uma. Day by day, I receive the renewal. Amen. Whamai e maua pea ia le whamaro si fau. Amen. I aso uma. Ona e mafua mai o le tangata e so tai le tu. Amen. Mai a nofo tele le fionga le atua e fea, i to tonu ia toi. Tala Paulo le kale se kolose. Wa e topu mai nā lea, e whamarusi au. The word renew our mind, renew our soul. Amen. Heal our body. May do not be conformed to the standard of this world, but be transformed by the renewing of our mind. Awani o tatou wa mio e peo a mio lalang. Ai e fesuia ina i tatou e ala ilea, i whawhawina o tatou mafo whau. Amen. Praise God. Tasi le me manai, o le tautala i lo mafo whau. Tatou uma, how many times you speak to your mind? Every day, when fear comes, male fefe man masal salo, ale tano ya Paulo le kalisi e fea, kolnito, mai toso ilalo ya olo mawalunga, masal salonga. Amen. Praise God. O le se nofo mai al matua masal salo alo na mafo fau. E fa longo le upo le atua le amal po al matua masal salo. A oso mai se mafo masal salo, ala mai le upo le atua le mefai. Mai toso ilalo. Amen. Le ai le fa pe koso la por kapolengi ko songa la kapolengi le ai o la me fa oe o la kaukala lo mau fa. Speak to your mind. Praise God. Ne fefe ma so salvese e ke fa lo ngaku wa wese nga fa longo me uma ila il suafo Yesu. Your body responds. E fa longo lo kingo le upole fa longo ka ko mau fa. Mai koso ilalo. Koso ilalo e ala ilau tautinonga. Praise God. A oso mai se me le fikau ilau vai. Anwese. Amen. Wal kamalanga fiu e koso la vai au maka ai fa le kongula. Anwese. Kape. Ka mo mai ka ko ia ka ko uma. The media, man, destroy many lives. There are so many evil things on the media. Tele kule leo on media. Share le upole tu mahalu emba kalia kan falu kan. But be very careful. Amen. Ai mai kule le leo. Our eyes are the windows of our soul. Yo tato maton fa to ifia, yo tato lot. As the same ever vai tato fa le ton. Praise God.
Na fa manatu atu le nganga pa ia tonu ya toe mau. We are the children of God. God says, be holy for I am holy. No one can see the mighty presence of God without holiness. We are washed by the blood of Jesus. We are forgiven. We are beloved children. Amen. Praise God. Remember God every time of our lives. God says, if you remember me, I will remember you. The youth, God says, remember me in the days of your youth. Ona e matua, ona e whapei folea, toi ule fia ilo tem talavu. Nila taua tele lo wala matau ile. The reason why God wants the youth to have the fear of God, because God wants you to protect your memory. Pui lo mau fau. Praise God. Hallelujah. Have faith in God. Trust in God. Mai ao mai puanga mafutianga malu tau so fuang. Mai o puanga ma masangi. Amen. Praise God. Compared to the revealed glory of God. All things are temporal. It's just for a season. Winter, winter. Trials and testings. Faafetai challenges, problems that we're going through. Only God and His purpose for your life and my life are eternal. God is everlasting God. Your spirit came from heaven. Because He came from heaven. And He said, I'm coming and prepare a place for you. Many places in heaven. Jesus has prepared many places in heaven for us. Because we all came from heaven. Praise God. We are here on earth for a purpose. Success is to fulfill the purpose of God. That's true success. Is to fulfill the purpose of God in your life and my life. Give God a big hand of praise. Thank you, Father. Let's all stand. Thank you, Father God. Glory, hallelujah. Praise God Almighty. Sio au ya te le tai am fa ya tu sau tala ya te ya. Tal tonu lo loto le matau tia male. Tamau a inga ole mafai ole atua nai tonu ya toi. There's so much potential. So much hidden power. So much resources, untapped resources that lies within all of us. Hallelujah. God wants to bring that greatness on the inside of you. Hallelujah. Ana fa moe ngalo loto molo soifua molo wola. E na watu ya te ia le tae. Ngata le tae aso molo soifua molo tato wola. Na watu ya te ia. Hallelujah, ole atua ele stangata tala pelo ai le atua le tama.
E whamaoni lau tama. O tātou o tua e pele I tātou umai a te ia. Na whaia I ona fōlinga pa ia. No kondolo sa kandala ma. Hallelujah. Nea lava se mea o watu ele ngango le atu ele uloto ni tai au. Tau watu ia te ia. Whaleo atu. Ta sa atu lau loto ia te ia. Just pour out your heart unto him. He's your loving daddy. The Spirit of the Lord bear witness to your spirit. O kandala se kondolo sala mama. Wala au lava o ia te ia le tai au. Male mana lona ngang pa ia. Ia whataunua ia. Lona whina ngalo yu. Ilo tātou wola ni tai au. Ia whaia lona whina ngalo. E leo tātou loto. May his purpose, may his will be done. Oh, la sanda la secondo lo sala mamma. Hallelujah, Father. Never let me go. Ah, secondo lo sala. Ah, sete. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. Tua tulu roto ia te ia le nei tai au. To feel the warmth of your embrace. Whamaoni lo watua wai whamanoni la na fionga. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all Ea ia se tasi e whamare ina le loto o tamata. You're all Por fai salamo wao ia e whamare ina lo tamata I mele le iuma. help me know you I need. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Help me know you I need. Help me know you I need. Faafetai lau pole tua le nei tai au. Le ala mana onga o te oto I lau loto. I le eise mea lai titi, pe te lei le atua. Ono le atua le liliwa ona nafi o le soe o le whavavau. E tu maulo na tali tataro. E tu maulo na tali manao. E tu mau foilo na whamao. A toi suina la au le nei pese le nei tai au. A ngalue atu le atua I lau loto. Lo wawa noa luma nei. O se tasi te tua ai e te talo le nei tai au. Se mana onga o lo whapeo nei e lo loto. Lo iei le avanoa lo lava le tatou taimile nei tai au. O mai iei le tatou ngā luenga malekale si o e o lo iei mana onga lo loto. Se e te talo le tatou whailaunga. E au auna le atua le nei tai au. Lay it all Tuina atu mana onga. down again. Se e le lingi manui o le langi pe ona whalawhalaina le nei tuasu. To hear Awa me you wa say tapena ina wa saunia lo that watua. Moi la tau e alo lofa ia te ia. you are my desire. Nauna watu lo loto ia te ia. Sau au e sau whapena. No one else will do. Se e tulai ona luma mori atu o mana onga ia te ia. Se e whailoa se e whasilo ia te oi. Take your place. Ana fuafuanga mamana mo lo tangata mo lo soifua. To feel the warmth of your embrace. Mo mia na e talo mo se tasi sau e tumo lo ainga. Help me find Tumo a lo whanau. way. Bring Walo me ia i le back atua i le to mene. you. You're all I want.
whatotua. Saulo loto talitonu. E whamaoni le tua na whaia le uma. Ia whaia le tangata ilo na whatusa. Waia na fuafuanga mo le tangata. Ia manuia. Whasinanga whasingai le tua. Au whaifua maome le ia wanga. Sauniga na ora te talo mo tatou le nei tai ao. Tau tino ia te ia wana ia. Le mali ai lo mana o le nei tuas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Hallelujah. Si ato au ia te ia le tai au mlo loto fatu tu tel tonu ia te ia. Hallelujah o feta lai o ia te o ma tato mai ale le nau. Mai le foi fu le upo le tu. E fai le me fina ngalo ia ile tu e manuia foi la tu o e a wina tu ile nau. Tel tonu lo loto le tai au lo sauni le tu. Hallelujah fai lo lo na au matau tia ia te o. Hallelujah o le pele le tu le tama. Hallelujah le tu le tama. Wa sila I loto la fa na mai mato uma le tai au. O mato tali tonu o mato fatu atua. Hallelujah wa mato sauni le tu e faia. E usta I la upu le tua. O le ala le le fata unu e o au fall for langa mo I mato le tua. O lo fila ngalo pa I e manuia I mato I vanga uma le mato wola. I le tino le mafo fau mo le loto fa pe foi sili fa manuianga fa le nganga le tua. Le tua le tamawa sila fia loto la fa na le tai au. O ao lato manaonga o afa na no tainga o lato loto. Whatever the desires of their hearts, oh God. Hallelujah. Let your will be done, Father God. Hallelujah. Let your purpose be established in their lives, oh God, in the name of Jesus. Hallelujah. Cause all things on heaven and earth, Father God. Hallelujah. To come about to their lives, oh God. Bring those goodness, your faithfulness, Father God. Show yourself strong, Father God, over the lives of your children, Father God. We declare your blessings, Father God. We declare your abundance upon the children, your children, Father God. They are so precious to you, Father God. Hallelujah. Pato te tau tala I upol manuia I lungo lau whanau lea tua. O la tau wainga ma la tau whanau, o la tau ngaruenga. O mea uma la tau te whaia. Pato te tau tino ai lau manuia lea tua. We declare your uncommon favor. Uncommon favor over your children, oh God. Success, prosperity, Father God, in all areas of their lives, oh God. Hallelujah. Tau tala yele manuia lea tua le tama. Ma le toto tamai ma moe si o mia a inga uma le tua. O lau e kalesia. Mai mato uma to tu lai le tae o lo mamaru. Ia o manuia le tua I lunga ia I la tou. Amanuia la inga tai le tua le tamama o la tua inga mo la to faltua. Amanuia la wa una le tua. Hallelujah. Mato tama fale nganga ya le uliva pe fol na fale nganga ya eloi le tua. May your blessings, may your abundance, Father God, your uncommon favor, Father God, your anointing, Father God, flows over their lives, oh God. And continue to use them, Father God, as a mighty weapon, hallelujah, in your mighty hands, Father God, for the extension of your kingdom, Father God, on earth. Amanuia I mato uma. Amanuia la fai peste ma la umnanga ya toi. La to talenio la to sifonga taino me faili.
Ia whapena ora whatomu ia ila tau lau whaunga. Wamanuia lau e kale sia mai mato uma leita iau. Vi ia oe le atua. Pati pati o wa au ia te ia. Pati pati mo le tali tonu oe o tingata manuia. Oe o tingata manuia. Oh, thank you, Father God. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. Ai lei wha I wina le nei Sauniga I tātou mana tua pera I le tātou tamate ta I Haviliamo. Lo wha peana whata o tolia alo I pe fuafuanga le atua I a te ia. Le ngata o Haviliamo o nisi fo I lau whainga luenga namulau ulu I o sefa lo whata o tolia o ia I Australia. La tātou te talo I le ngangana moli moli atua I a te ia. Ele malama le mafau ele lo le tia Apollo o na o le atua tu tasi malama I le ngangana o le langi o la tātou fata ina atuai e lo mamai o mantua fo se tasi o lo fa pen fata o tolia le nei tua a inga fa no o le malanga al maliu maleoti e tātou tu ina tu la to uma a wa ngata ele mana o tangata I me lo langa nei a tu ina tu le atua soifua o ye malia I o tātou lo tol mela tātou tutalo fatasi amatana e talo I ke mababa bashiolo ko silo leo ye nge mababa bashiolo ko inge le mama bashiolo oh mama shiele ye ke mababa ko ye inge le masha oh ro mashiele ke tete oh ro mama bashiolo ko oh, atire. Mato tuina tulo na ya vili hamuro matori ele taya. Oh, alfa mafana. Oh, alfa malu. Oh, alfa malolo. Ya te ye lunga le tu as. File mu le mato tina ya lavina. Falotele ina le ufainga luenga lo matori e. Wa mato teletono le famo moe ma ya te o lo lunga ya te. Namula ulu ya sefalo matole ia o tau tuir fale mai le nei tuas e tu ina atu ia te ai o e o le fo mai o fo mai o lo tu mau o e le tua whaiva venga o le tua whamalolo wa o e le lo matou matai. Oh Father, we thank you Lord for your continuous love, your continual miracles in our life, for you never change yesterday, today and forevermore. You're still our God. We give you praise and honor because you are the living God. We worship, we adore you, and we magnify your mighty hand through a situation. The challenges in life, Father, we stand with you because you are with us. And we declare victory in the name of Jesus, for you have given us the authority. And Father, we apply it in the name of Jesus. We thank you, Lord. Thank you, Father, in the name of Jesus. The name above all names. We declare healing in the name of Jesus. Ilato umalo matori io aingo ilato tula ile nei taiao. Ya papa ya tule alfa malolo. Le alfa mafana ya inga. Fa naulo matori e foi mai ya te oe. Si ilato lolo le malo matango fie. Mato te tu malelo te tele. Awa lo soifua oe le atua. O lo soifua oe lo mato ali. Olo o yai oe le men, hey, a wai le liu lava oe, wana nafi o le aso e whavaulo whamaoni, e a tuma watu i a te oe. Mātou te vivi I pēr I a te oe, mātou te whaitau langa pē I laua whio, e mātou te aranga ina pēr lo manu malo, a wa oe le lo mātou ali. Mātou te whamanu I a te oe, mātou te Faafetai I a te oe, mātou te patipatia lo le rei, a wai le lei lava oe lo mātou atua. Hallelujah! Jesus! Jesus! Oh, ma papa shio lo koto. Hallelujah! Hallelujah! Tapenda la yolo loto.
Toi Faafetai ai o ia le nei tai au. Ai whape atu ia te ia. Hallelujah. Mātou te toi moli moli atu ia te oi. O se tau whungala au le nei tai au. Ina ia pale oe. Ia whamanui na oe. Au ai le leilava oe. Oh, we love you. Yes, Lord. Moli moli atu yo mātou loto. Awai e malama oe. I tangata. Maona la ona le atu ai. Yes, Jesus. Palena.
malia o mātou tamata. Wai whamanuia e lau whanau. Hallelujah, hallelujah. E mone i na wafionga. O ai a mātou o iai. O ai a mātou o iai. Te o olo iai le upo le ola. E whalo tseleina i mātou. A wale ai se tasi. E si ai o mātou loto ma mātou. Wana oe, wana oe. Wana oe. Hallelujah. Loto ia lau whana. Si leo wa ao moli moli ai lau pati a te ia le nei tai ao ia oe le tua le lei le tua whanaoni le tua malos whala iau luma mātou loto le nei tai ao ma le nganga Faafetai wai le se malia ai o mātou loto wana oro mātou atua totas anga leila wa ona ia e o sefa Atani male tina ya seta le whanau male kālensi. Whamanuia iai la ua mananga luenga tama. Male au mātou loto la wa whiongo moli mai ai lo mātou lie. O nao se ala wa alo mātou lie lo whilangaro. Mātou talia male nganga Faafetai male nganga whātua. O le mātou pati Faafetai le ia te oe le tua le lei. O nao mea wai Sauniga. Fatu tumulo matole ia la ua ala la faunga mana lo mato tama. La we kale siele nei tai au fa wa lo fa malo longa mato matai. Ba va ma fa le ngaso singa luenga file wa ngai mai. E mato te tu male manu malo male pule boy fa ia mato. E sole e ngata ma karava male malo si mala bole fili. A wa wa filia mato lo mato atua. O le fa na mana ia te o lo mato matai. O suli o le malo e fa va o li matamai tai o le malo le tua lo mato o ata li ma fafina ia te oe o le mato pati Faafetai le tua le lei ia tuma wa toa ia te oe lo lava viinga whavalau e whavau lava e a langa fatasi whanau le tua le ne tuatu Amen si mai la i lo auto matau tasi lua taru to God be the glory forever and ever. One more time. 1, 2, 3. Turn around and hug somebody. Say, may God bless you. Famanuia le tuol tonai. Fela ila fia filono. Tatu matanga tu fatas. Awai famaoni la watua.